Полиомиелит у тӕссаг вирус, синты магъз бахъыгдары ӕмӕ адӕймаджы паралич ныццӕвы. Уӕлдай тынгдӕр низӕй хъахъхъӕнын хъӕуы, 5 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕтты. Хӕцгӕ рыны ныхмӕ Цӕгат Ирыстоны прививкӕтӕ кӕнынц ӕппыныдзух. Куыд ахсджиаг у вакцинӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Полиомиелитӕн схос кӕнын ӕнцон нӕу. Бӕрзонд температурӕ, къӕхты паралич. Ӕмӕ дохтыртӕн дӕр фидарӕй сӕ бон зӕгъын нӕ вӕййы, сывӕллон ма ӕххӕстӕй адзӕбӕх уыдзӕн ӕви нӕ, уый. Низы тӕссаг миниуджыты тыххӕй Тугъанты Еленӕйӕн дзурын нӕ хъӕуы. Вакцинӕ скӕнын куыд ахсджиаг у, уый кӕддӕриддӕр зыдта. Йӕхи бинонты вакцинаци алчидӕр ацыд хистӕрӕй, кӕстӕрӕй. Сейчас на сегодняшний день слишком много таких болезней, которые не могут просто вылечиться без прививки. Это однозначно. То есть, если мы не будем их делать, дети будут болеть намного чаще и намного серьезнее. На самом деле, когда мы делаем прививку, у нас не бывает никаких побочных действий. То есть ни температуры, ни других каких-то побочных действий. Ребенок бывает такой же, как и раньше. Играет, плачет, шутит, бегает. Полиомиелиты ныхмӕ прививкӕйы пайдадзинадӕн ӕвдисӕн у уый, ӕмӕ нӕ республикӕйы, куыд ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр рынчынты нымӕц бирӕ нӕу. Уый хыгъд ахӕм къӕйных ныййарджытӕ дӕр разыны ӕмӕ дохтырты амындзинӕдтӕ ницӕмӕ дарынц. Карз ныллӕууынц цыфӕнды вакцинӕйы ныхмӕ. Медикты куыст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый къуылымпы кӕны. Уӕвгӕ мадӕлтӕн сӕ фылдӕр разы сты сӕ цотӕн прививкӕ скӕнынимӕ. Все прививки по плану делаем. Я считаю, что нужно недаром. Все-таки и наши родители, и мы проходили все эти испытания. Поэтому я считаю, что нужны. Наши врачи все-таки вреда нам не желают. Ацы низы ныхмӕ вакцинӕ куы нӕма ӕрхъуыды кодтой, уӕд рынчынты нымӕц уыд бирӕ фылдӕр. Ныр прививкӕ скӕнын сси ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕуы бахардз кӕнын ӕрмӕст 10 минуты. Иммунитет та йӕ куыст кӕндзӕн царды дӕргъы. Наше население, конкретно по нашей поликлинике, оно привито достаточно хорошо. Вот, конечно, есть какие-то единичные случаи, с ними мы работаем. Но, конечно, для формирования популяционного иммунитета, для борьбы с этой инфекцией нам нужно максимально прививать количество детей, чтобы мы с этим боролись. Сабиты ӕнӕниздзинад у сӕйрагдӕр. Прививкӕ та сывӕллоны фидар ӕнӕниздзинадӕн у стыр хъомыс. Уӕвгӕ, прививкӕтӕй уӕлдай специалисттӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, къухтӕ арӕх ӕхсын кӕй хъӕуы ӕмӕ уавӕрмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын кӕй нӕй, уый. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.